Toomas on üks Eesti 137 000 töötust ja nagu sellest vähe, võlgneb ta riigile ka oma järgmise 4 aasta sissetuleku. See, kuidas 41-aastasest talunikust suurvõlgnik sai, on eriti totter ja ülekohtune. Tuleb hea olukord, jah. Nii peame jälgima seda, mis meile ette kirjutatud ja nii see palub ma välja kukkunud. Õpetlik lugu sellest, kuidas sa teed enda meelest kõik õigesti, aga jääd ikka bürokraatia hammasrataste vahele, on eetris Pealtnägijas sel kolmapäeval kell 20.05.